Halldór Haraldsson er einn af okkar þekktustu píanuleikurum. Í rúman áratug var hann skólastjóri tónlistaskólans í Reykjavík, en tónlistaskólinn var lengst af æðsta menntastofnun landsins á sviði tónlistar. Í dag starfar Halldór sem píanukennari, en hann heldur líka reglulega fyrirlestra háspekileg málefni. Fyrir honum tónlist ekki bara tónlist, heldur vettvangur þar sem allt mögulegt getur átt sér stað. Og sáum ykkur Gísla Magnússon spila saman. Hvernig stóð það eitthvað samstarfi? Já, það byrjaði nú eiginlega með Rögnvaldi, Sigurjóns. Þannig að við vorum að leika hér píanokonsertið Poulenc, tvö píanó. Ég held að það hafi verið fyrsta sinn sem að Jean-Pierre Jacquier kom og stjórnaði hérna. Og hann hafði áhuga að halda áfram og spila tvö píanó. Þá fór hann því miður að verða svo slæmur af liðagikt. Og sá sér ekki hægtfæltan að hennar að hætta við það. Og þá hringdi ég í Gísla og hann var til, við fórum að pröfa að spila saman. Og við áttum afskaplega vel saman, við vorum mjög svipaða skoðanir á verkum og fljótlega þá vorum við búin að æfa prógram. Það sem einkennir Halldór sem tónlistamann finnst mér vera það sem er einkenni allra góðra tónlistamanna. Það er að þeir ná að skapa heildarmynd, þeir sjá heildarmyndina en geta jafnframt því dvalið í núinu. Og Halldór gerir það, hann skellir sér alltaf að innsta kjarna þeirra verka sem hann tekst á við og nær að miðla þeim til áhörenda. Hann tekst á við verk, hann hefur leikið mikið af nýjum verkum, hann hefur leikið mjög fjölbreytt verk, hann hefur meðal annars frumflutt mikið af íslenskum verkum, var mikið í því að spila nútímamúsík hér á árum áður og svo eins og með Franz Liszt, hann spilaði líka mjög mikið af hans verkum og þar einmitt kemur fram hans sterki karakter í því þessari heildarmynd að hann sleppi sér aldrei í yfirborðsmennsku hann sem mjög auðvelt kannski að gera í verkum list og sem hefur sumir segja að sé ekkit nema yfirborðsmennska en Halldóri telst alltaf að finna innsta kjarnan. Andstæður eru mjög mikilvægar eins og kemur fram í því sem vel hérna að þá setjum ég þarna saman djögulegan innblástur eftir Prokofjöf því að það er eiginlega það er hvað ég var að segja það er svona gefið í skyn eitthvað óhugnalegt en það er glæsileiki í senn sko það er þetta að gera einhverja yfirmóta mikla tækni hann eiginlega sýtir þetta aldrei í Franz Liszt þarna með þessari tækni sem er í verkinu Já, sem svona flugvelda sýni sko, já og gefur í stína að sé jafnvel fleiri en einn maður að spila og svo aftur setji þarna Bach Siloti og eftir sem góða aflið sko. Svona andstæður held ég þurfa að vera í listum það ekki hægt að hafa of einhliða þá held ég menn sofna þá bara á tónleikunum
Hvað var til þess að þú fórst að læra á píanó? Ég hefði góð spurning. Varstu neittur til þess? Nei, það var nú ekki til píanó heima hjá mér. Hins vegar var ég oft hjá móðursystir minni, við fórum í heimsóknir það, þar var píanó. Og ég byrjaði snemma að finna út laglínu sem ég þekkti á píanóinu. En þannig var að við bjuggum á Víðimel í húsi þar sem var formaður tónsafélagsins. Ólafur Þorgrímsson, hestur lögmaður, hann var formaður tónsafélagsins. Og Páll Ísursson, hann bjóð þarna út á Horni. Ragnar Smára var í næstu götu og þetta fólk var í kringum hann og þarna komu allir þessir frægu sem voru að halda tónleikarna, Serkin, Allar Bús og svo framvegis. Þeir komu allir í samkvæmið þarna hjá Ólafi og maður svona smitaði stað þessu og Reynir sonur hans og við fórum svo oft á tónleika með kannski föður hans og Páli Jesúsveini og þessu fólki. Og þannig fór ég að stunda tónleika, reyndar fóreldrar mínir voru áskrifendur, svo ég fór með þeim á tónleika. Og einhvern veginn þá leitist hérna inn í tónlistarskólan. Til að ná langt sem píanóleikari þarf maður að kynnast mörgum sjónarhornum, öðlast víðtækan skilning á tónlistinni. Engin einn kennari getur kennt manni allt. Píanókennarar Halldórs hafa því verið fjölmargir. Ég byrjaði hjá henni Katrínu Dalhoff og svo var ég hjá Hólmfríði Sigurjónsdóttur og áraðanlegin 3 ár eða svo. Svo var ég hjá Rögnvaldi Sigurjóns í 1 ár. Ég var í nokkur ár hjá Árna Kristjánssyni og lauk hjá Jóni Nordal. Á Íslandi hefur löngum tíðkast að senda efnilega tónlistarnemendur til framhaldsnáms erlendis. Það hefur reynst happadrjótt því nemendurnir hafa komið tilbaka með þekkingu sem hefur gert tónlistarlífið á Íslandi ennþá betra. Halldór var einn af þessum nemendum því eftir námið á Íslandi fór hann í framhaldsnám til London. 62 þá fer ég út að læra. Og ég lauk þaðan, ég fór til Royal Academy of Music og ég man því ég fór, þá var búið að ákveða einhver kennara fyrir mig sem átti að ég hafði meðmæli til og ég spilaði þarna fyrir aðstoðarskólastjóra, þannig var inntökuprófið og hann sagði, viltu endilega fara til þessa manns? Ég sagði, ég þekki hann ekki neitt og því það er að koma hérna nefnilega feikilega fyrir kennari, ég held að eftir að fara til hans og hann heiti Gordon Green. Og því ég byrjaði hjá honum, þá var John Ogden að koma frá Moskvu með Tjekkoski velunin. Já, sem vann þetta fyrstu velun ásand Askinasi. Já, árið 62. Þeir deildu velunin 62. Og sama ár fór David Wild frá hann til Budapest og kom heim með Franz Liszt velunin. Þannig að þetta var mjög spennandi maður og mjög óvinnilegu kennari. Já, hann var, má segja, hann kom mönnum til að hugsa alla hluti upp á nýtt. Þetta nú bara í hug svona á þessum tíma í London. Var þessi fræga þoka ennþá? Já. Akkur kom? Já, gott að spyrja því. Ég upplýði nefnilega síðustu þokuna. Hvað segirðu? Haustið 62. Ég bjó út í rétt hjá Kew Gardens og þegar ég fór einn morgun í skólan þá gekk ég út götuna og með svona steinveggjum út að hérna neðan jörðalistinni. Það tók svona vel hálftíma að fara í skólan með underground og þá var svo þykk þokan og hún var gulleit að ég varð eiginlega halda í vegg hlens bílar sem voru að læðast þetta í götunum með ljósum, ég sá þá ekki, ég heyrði þeim og maður varð bara eins og ég myndi rétt sjá þetta hérna sko, þetta, hún var svona þykk. Af hverju komið sér þoka? Þetta var vegna þess að það var svo mikið kolareykur og ef það var rak í loftinu þá hérna þegar þokan kom þá blandaðist reykurinn saman við þokuna og myndaði svona þéttan gulan lit. Var þetta ekki kallað smog? Jú, kallaði líka það. Og ég man þessa viku þá var svona sem kallaði lagningadagar, það var ekki kennsla, við áttum að vera á fyrirlestrum. Og ég man í Duke's Hall concert salnum í Royal Academy þá sá maður mann, það var eins og maður væri inn á einhverju bara andasvið því
Það voru þóku slæðingar innan allan salinn. Þetta voru svona draugar. Þetta var taldið svona draugar, já. Og hvað var þetta síðasta þoka, segirðu? Svo var bara bannað að það var lokað fyrir sko, kolarreikin, smán saman hafa lagður af og nú bara þetta hefur ekki gerst síðan. En að því þetta var svolítið nostalgía við þetta, ég held að sé rétt hjá mér að þeir fóru að gefa út eða framleiða þoku í dósum. Það var hægt að kaupa, opna bara dós og fá svolítið þoku. Dós. Já. Ég kom heim 65 og þá var það eiginlega fyrst að var að stefna að debut tónleikum, svo að fyrstu opinberu tónleikum sem ég spilaði hjá tónlistafélaginu og þá var þannig það var sem sagt áskriftar fyrirkomulag og þá var Austurbæjarbíó, það var bara ansi gott konserthús, góðu akustík. Mjög fínt. Og tók 800 manns í sæti og þá var það stór hópur að það þurfti að skipta á tvö kvöld alltaf. Þannig að þegar pianistar voru að koma hérna fyrir okkur sem áhuga á þeim sérstaklega, þá gat maður hlustað á hvern tvisar. En hvað tók svo við þegar þú varst komin hingað og eftir þú varst búin að halda þína fyrstu tónleika? Já, það var nú eiginlega bara, ég myndi segja, meira nú að gera. Af því að bæði lendi í að spila áfram einleikstónleika á og til, líka með öðrum, einu hljófæri eða í kamin tónlist. Og svo var eitt nýtt fyrir mér og það var að spila nýri tónlist. Því ég hafði alltaf haft áhuga á því, byrjaði á hérna, hjá Jón Nordal á slíkum hlutum og sum tónskáld hérna þeir fengu áhuga að skrifa fyrir mig og það eru nokkuð slík verk til en ég lenti mikið í að spila nýri tónlist.
Kona einn er ensk. Hvernig kynntust þið? Já, ég held, ég lík því ekki að við kynntumst á jazzklub Ronny Scott. Við vorum nokkri ungt fólk þarna í London, vorum að fara út saman og hún var þarna í hópnum. Og síðar átti ég eftir að hitta hana í London. Við fórum að fara í ferðir saman út úr London, Windsor eitthvað svona. Og svo kom hún í ferð til Íslands. Hún hafði alltaf haft áhuga að fara til Íslands, einhver hluta vegna. Hún fór oft í útreiðatúra í Skotlandi, því hún er hjúkrunarfræðingur. Og í fríum þá fór hún oft til Skotlands, en hún hafði alltaf haft einhverja löngun að fara lengra norður af hverju sem það var. Og hún er mjög hrifin af íslenskri náttúru og vill, hún er mikill náttúru dýrkandi. Mikið fyrir að fara í göngutúra inn í óbyggir. Spilur hún eitthvað hljóðfæri? Já, hún var með nokkra gráður í píanoleik og associated board, það er svo enska kerfið. Og svo ég hef heyrt hann að spila, en hún vill sem minnst láta heyri í sér. En hún er afburða fréttari. Og hún frétti oft hjá mér í kammertónleikum, til þess að ferða með erlendis. En það er ekki aldrei vandasamt starf? Það er vandasamt starf, sko. Þannig að ég man þegar heima hérna þegar ég var að æfa kannski tríó, hérna eitt sem átt að spila með tríó Reykjavíkur. Þá var hún kannski fram í eldhúsi og ég var að koma að lokum á blaðsíðu og þá kemur hún allt innan fyrir hornið og flettir á réttin stað. Og fór svo aftur inn í eldhús. Hún myndi alveg hvernig flettingana voru. Hefur þú lent í slæmum flettara? Já. Hvernig, hvað gerðist? Það er allir að segja það, því að hann er farandi bandaríkjan aftur núna. hann var hérna, minni mig mannfræðingur, hann var að stúdera líf fólks, þar sem er sem sagt, undir erfiðum kringustæðum. Hann var einn vetur á Ísafirði og ég áttraði samanlega Ragnars á Ragnars. Þá var ég að spila tríó, reyndar eftir alla heimi Sveinsson. Og hann satt vinstra megin við mig. Og yfirleitt þegar fléttir þá stendur hann upp og fléttir. En hann sat alltaf sko og fór með hendurna bara alveg yfir mig sko. Þannig að ég var alltaf að bakka í hver sinn sko og ég var að fara með hendurna næstu því að borðinu og svo tilbaka. Hann flétti allt verki í gegn svona. Þú hefur starfað allt í Guðspekifélaginu, haldið fyrirlestrar og hvað er Guðspeki? Guðspeki, já,
Ég vil fyrst bara segja að Guðspeki félagið er ekki trúfélag. Guðspeki er ekki trúabrögð. Það er ekkert sérstak áhersla á það. Þá væri ég ekki í félaginu, ég hef engan áhuga á því. Ég finnst vera áhuga á andlegum málum. Það er allt annað hlutur. Orðið Guðspeki eða Theosophy. Theo náttúrulega Guð og Sophie er viska. Það er haldið að þetta orð hafi fyrst verið notað í Alexandríu á annar og þriðöld hjá ný platóningum. Það var menni svo Ammoni og Sakkas, Jamplíkus og fleiri slíkir. Og svo var þetta tekið upp þegar félagið stofnaði New York 1875. Og það má segja að hugsunin við þetta er eiginlega tvíþætt. Að Theosophy sé annars vegar hugsanleg hinstu sannindi bara heiminn og tilveruna og hins vegar afstæðar tilraunir ýmissa manna að komast að þessu sem sagt. Þetta er svona sannleiksleit en það allt opið, það enga kennisetningar, ekki að neinu tagi. Af einhverju frægir tónlistamenn verið guðspekingar? Já, margir frægir listamenn. En það þetta þótt ekki fínt lengri tíð þannig að menn, svona, þetta var allt í pökri. En ef við tökum fræga myndlistamenni svo Mondrian og Kandinsky, þeir stúdiruðu þetta mjög mikið. Og Skriabin er náttúrulega kannski frægasta dæmið. Það eru ýmsir menn sko, eins og Carl Gustav Jung sagði einhver staðar í einni bók. Sálfræðingurinn. Að svo kallaðir fellow travelers, sem sagt menn sem að hugsa eftir þessum línum, sem sagt að hafa opinn sjónamið og vera ekki að staðna í einhverjum kenningum. Að þeir eru ansi margir þó þeir sé ekki endilega meðlimir í félaginu. En það liggur beinast til að spyrja þá hvort þú stundir hugleiðslu? Já, ég hef gert það í mörg ár. Mér finnst það interessant og hérna og ég held sko það er sumir sem halda að fólk í Guðspeki félaginu liggi bara í bókum Blavatsky og Annie Besant. Já, sem voru þetta stafnendur. Sem voru þarna, já, en þeir rituðu aldrei á sig sem slíka heldur. Þetta er bara, þau gera sínu tilraunir, þau eru að stúdera. Það sem að þau gerðu gott á sínu tíma held ég var að þau voru að vekja athygli á alls konar fróðleik með manninum í gegnum aldirnar sem að hefur oft farið neðanjarðar vegna þessa trúabrögð. Þau hafa alltaf útrýmt svona þessari frjálsu hugsun. Já, þú ert að tala kristnina. Þegar ég held að sé í öllum trúabröðum að þá er alltaf tilhengingin sko að það verður til pressastjett eftir að sem sagt upphafsmaðurinn fellur frá og hans læri sinnar, þá verður smán sem að til pressastjett og hún fær vald, valdispillir og þetta verða svona valdastofnanir og í dag erum við svo heppin að við erum lifum af tíma þar sem við getum rætt svona hluti hérna opið. Þetta var bara ekki til náður. Menn hefur ekki dyrst, það er enginn þorað að gera það. Þess vegna er þessi fróðleikur sem við komið upp í gegnum aldirnar að þessir guðspíkingar þarna eða guðspíki sinnar, myndi ég frekar kalla, í upphafi, þeir eru að grafa upp svona fróðleik sem að hafi aldrei geta komið fram út af ríkjandi sem sagt trúabröðum, hver sem þau eru. Þetta sjáum við náttúrulega í dag. Fyrir nú veit að það að trúabröðum þau aðskila mann frá manni og ekki einsinni milli trúabröð heldur jafnvel eina sömu trúabröða. Tökum Norður Írland, mótmælendur og kaþólskir. Núna í Írak eru sítar og súndar. Þessi hlið, sko, ég hef ekki áhuga á því. Ég hef áhuga að stúdera þetta, til að sjá í hverju þetta liggur. En að því þú segir hugleysla, þá eitt sem myndi vilja leggja áherslu á í samt við hana, að fólk heldur að fólk sem fer í hugleyslu, já, kannski sumir gera það, ég veit það ekki, en eins og ég skil hana og margir sem að kynna sér hana, að þá þýðir það að vera með meira vakandi huga, ekki að lenda í, ekki farin í einhvers konar mók, einhverja leiðslu, það er, þess að hann vil ég frekar segja hugleiðing frekar en hugleiðsla svo eins og contemplation sko. En er það þannig sem þú slakar á og hlöðu batterín er það með því að fara í hugleiðslu?
eða hugleiða. Já, það rannsóknir hafa sýnt núna að ef þú getur virkilega slakað á og kyrir hugan, að þá hleður líkamann miklu meira upp á nokkrum mínútum heldur en kannski í margar klukkutíma svefn með draumum, sko. Ef svefn er ekki alveg kyrr, þá á nokkrum mínútum í hugleiðingu getur hlaðið miklu betur upp. En er eitthvað skilt með, ég meina, getur tónlistar yfkur verið einhvers konar hugleiðsla? Sjálfsögðu, þetta er náskilt og alltaf verið, sko. Og hérna, mjög margir tónlistamenn hafa áhuga á slíkum hlutum. Myndir segja að hugleiðsla væri praktísk fyrir tónlistafólk? Já, bara, já, líka. Náttúrulega einsta eðli hugleiðslu er að upplifa einhvers konar, hvað var að segja, veruleika sem að er sem er andlegan veruleika. Andlegu veruleiki einhver, við skulum ekki setja neitt nafn á hann, en sem að er hérna, nokkuð sem menn geta uppgötta sjálfur með því að pröfa að hugleiða. En þar fyrir utan að það að kunna að einbeita huganum og hérna, já, kanna vitundin á svo framvegis, það kemur sér vel til dæmis bara á tónleikum. Jú, og náttúrulega geta slakað á. Geta slakað á, já. Og þegar að tauga ástyrku kemur upp að stúdera hann, líta á hann sem bara, já, ábendingu náttúrunar, nú skaltu bara passa þig, sko, þú ekki verða kærulaus. Af því að menn geta farið út af í leik ef þeir eru ekki nervusir. Svo nervusir er að vissu leiti aðhald, sko. Þetta virkið að jákvæmt með þeir, sko. Áttu einhver önnur áhugamál en tónlist og andleg málefni? Ég er mikið fyrir göngutúra. Ég er náttúru dýrkandi eins og kona mín. Svo við höfum það sameiginlegt, förum oft saman. Er það þín líkamsrækt? Svo náttúrulega, ég samt við andlega hlutið að ég held að sé mikið atriði að líkaminn sé í góðu ástandi og ég hef alltaf virkað jókaæfingar, svo hatha-jóka, stellingar og asönur og hreyfingar sem því fylgja og andandráttaræfingar og annars slíkt. Og ég geri það svona á hæfilega letilegan hátt því ég held að mér stílst að það sé mjög mikilvægt að vera ekki of spenntur og stífur í. Já, þannig að þú ert ekki í þessu hérna aeróbíska jóka hérna sem nei, að nei. Hvað er að kalla aftur? Krípalú? Nei, þessi hröðu jókaæfingar. Já, en það er bara í dag er farið að kalla allt því jóka tísku fyrirbæri að nú er farið að kalla allt mögulegt jóka sem er ekkit í rauninni jóka, hatha jóka, þið vitum við hvernig er. Já, það er bara þess að líka kalla alls konar hluti sem við erum að selja. Svona, já, bara þess að jóka orði jóka selur. Það selur, það selur. En hún getur verið að bjóða upp á þess að píano jóka. Já, þess vegna, já. En hérna, og svo hef ég líka lært svona smávegis af, ég yfka líka í bland við þetta svo kallar orkulhæslu æfingar, það er svona pranayama, en í tengslu við hreyfingar líkamans. Það er það tala öndunaræfingar? Nei, það er að herða vöðva og slaka á þeim, sko. Og svo æfi ég líka dálítið af qigong. Og hérna, ég svona tek einn daginn kannski qigong, annan daginn hatha yoga og svo framið, sko. Síðasta verkið sem Halldór ættar að leika er ballaða númer 2 eftir Franz Liszt. Orðið ballaða því söguljóð og argentínski píanosnillingurinn Claudio Arrau taldi að í þessu verki væri Liszt að segja grísku goðsögnina um Hero og Leander. Og það fjallar unga mann sem er býr öðrum megin við svona sund og hinum megin við sundið er musteri Afrodite eða ástakiðunar. Og þar er falleg stúlka sem er hofið með í þar. Og á kvöldin þá kveikir hún alltaf að blýsi upp í turni þar og hann syndir yfir sundið og þau hittast. Sko. Og þau náttúrulega mátti ekki gera þetta en þau gerðu það samt. Og
Þetta eru þau búin að ástunda í dálítinn tíma. Eitt kvöldið þegar hann er að synda yfir, þá hvessir og það sloknar á blysinu. Og hann ferst sem sagt þarna í sjónum. Og hann rekur á land þarna rétt fyrir neðan turninn, eða svo segir sagan. Og það er sagt þegar að morgun þegar hún sá hann þarna og gerir sér ljóst að hann er dáinn, þá hent hún sér úr turninum og dó og lá þarna við hliðin á hann. En svo er náttúrulega sann ekki búinn, heldur að sálir er það þau sameinast svo sem sagt á einhverju aðra plani. Í hinum heiminum. Já. Og það má vel finna þetta út úr ballöðinni, sko, en hún getur líka staðið fyrir sér bara sem tónverk. Thank you.